pherangke kedo-an bitung atum aphan nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum pini bangso kapachetak alamthe kapachini-ik lahelo. Nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim Chingrum Amei non kevangji tarik 7 pusi fix detlo, mate arni hor hok pon-ikdetlo. Tebonsitame non arni tarik 7 adim tarik 8 ponthudet, lasi kadokave la Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum aphan, Karbi kurpho atum aphan, lapen ke Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi, Aron Barim a-Karbi atum aphan an sitame nelitum isi lamthe kapachini lahelo, je ilitum armung chingrum tarik 7 adim abangke tarik 8 si vanthudetlo. Lasi nanglitum kadokave sitame nelitum Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim Chingrum Amei pen kapachetak pon mate kithik pontang aron ajutang nanglitum aphan pachini lapu helo, je ilitum tarik 7 abangke Diphu pathu along klam along ilitum apor baji 10 apor aphrang ilitum ledam-et nangji. Lasi ilitum so-arlo atum abang, sarpimar atum abangke pe sarpi lapen choi ake-er lapen, oh, choi akelok, blouse choi akelok lapen abangke pini ake-ik lapen nimsopimar atum abang seleng ape arjon tame ba abeng sitame lapen ke choi abangke ake-er. Lalo sopinso atum abang, sarmar atum abangke choi-ik, choi-ang, choi-ik tame, choi-ang tame, lapen ke seleng, kalite dhuti, lapusonsi ilitum chipon nangpo, lapen ke riso ejang atum abangke choi-ik, choi-ang, lapen ke kachi-ipon nangji abangke seleng, kali tangte sador chi-ipon nangpo, lapen abangphutin sarmar sitame, risomar atum sitame, jamborong epak chevek ponsi, ladak horbongso, lapen ke hor kangtang asapso, lapen ke tuluhi, lapen ke bongkrok amarthu aphan lolon cheponrep nangji. Lapen anpara ke methang apindeng sumpot kedo-an pini Bapthili sitame chevek ponlok, ba pini Nokanti sitame, mate Chin sitame, mate Nudeng sitame, mate Lekroi sitame chi-ipon me, lapen ke pini avojaru angnile iphu along chesek ponji pusita chesek pon me. Lalo, lasi nelitum labangso alam nanglitum aphan pachinilo, lasi nanglitum ning chibi ponra, bangso lasonthot le nanglitum chesik ponji chedang ponji aphansi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Lapen anpara ta nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kamatha pon armung pachetongji aphan kacheseke alamthe ta ithe thini kethanji aphan nanglitum hangno parju-ikpo. Lasi nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim atum, nelitum pu Karbi Honghari a-committee pen sanchom 12 chithik ponlo, la sanchom 12 along sanchom isi along bangphli do, bangpho do, mate bangthrok ta do. Lasi la sanchom 12 atum abangke arong asar anuttin along damsi kachiningri damji aphan chesiklo, lapen ke Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen sitame alanglitum aphan ta sanchom 10 thiklo, la sanchom 10 along ke sanchom isi along bangpho bangthrok a-group si mate asanchom si bonai ponlo. Alanglitum sitame Aron Barim lo, Honghari helo mate Aron Barim kedo helo, ilitum ST lo, ST helo ilitum pudam-et langdam-et lote ST ajoine si ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ta nangpilo. Lasi ST le kavelo, Aron Barim le kavelo pulote ilitum ST avedetpo, ST avedet aphi ke ilitum aphan akesung angthek chetheklongkok, chetheklongpo pu ilitum chemathasi, ilitum methang methang akam dokok sitame, methang akam chibikok sita ilitum un-an pen ke kibi kithi pen chenglok, sarpi sarpo riso ejang kadokave sitame methang apindeng sumpot chingthang ponjir pen bangso tarik 8 arni ke Diphu pathu along klam along bang suri suri alak alak amonit ilitum hadak kachetongdam ningsen latum aphan nelitum chiningrilo, lasi kadokave aphanta kardom. Kadokave ilitum Karbi arat, Karbi Honghari kedo-an aphan nelitum la Karbi Honghari Amei ahin pen chiningrilo je, halaso arni tarik 8 arni kachetongdun-etji aphan chiningri-iklo. Lasi so-arlo atum ke pini ajai akelok, ako pe sarpi lapen choi akelok, ako okorjang atum pulote seleng, pare choi abang ake-er, pini ajai ake-er, lasonsi nangchingthang pame pame si nangdunji aphan chiningri-iklo. Lapen sopinso atum abang aphan ke seleng, dhuti puta pupu, dhuti, seleng, lapen choi-ik choi-ang, lapen risomar atum ta choi-ik choi-ang le nangchingthang ta chok. Jong ako poho abang ke akelok, ako sopinso atum, sarmar atum abang ke poho abang ke-er, lason le nangchingthang ra abolon ipidunji aphan kadokave Karbi arat do-an aphan chiningri-iklo. Pare ako dolang jamborong ta nangchevek asonte aru alon dopo, lasi jamborong ta nangchevek ra alon nangchepiji aphan chiningri-iklo. Dak Karbi Anglong kedo a-Karbi akhei aphan det le kachiningri li, Karbi pulote bahera kedo ta do. Ilitum dak Karbi Anglong pen bahera, all Assam angbong, Assam pen bahera ta do, lahui atum a-Karbi atum aphan anta Honghari atum, Karbi atum aphan an chiningri-iklo je nangchetongdun-etji aphan. Lapen jongsi hala phul seleng, dhuti ave pulote longpen le nangchi-i ta chok, anta me choi hongthor nangchingthangsi poho nangcharvak nangpo, jamborong ta nangchevek lep nangpo, lason le nangdun-ik ta chok. Kadokave ke seleng do-et-edet tahai, dhuti do-et-edet tahai, lasi ne kopilo, choi hongthor pen poho, pare jamborong. Ilitum traditional lo apot lason nangchingthang lep. Ante ilitum ansose abolon dopo. Itum Honghari, Honghari ke itum Karbi akhei angthek lo, lasi halaso arni chepaklangdunji aphan. Anadin ke kachepaklang a-platform avedet ajoine, ba thekthedet ajoine, monit atum kosonsi keklemji ma, kedamji ma, lahui kechepangtang abang kave chejaponpe, lasi kadokave ta ning hang aling klempro klemdam lasonsi dobomlo. Lasi non abang ke isipet donang Karbi akhei, ha hako pen kosonsi itum emethang akhei angthek kachepaklang ma, halaso ateng pen non ta lasonsi chepaklang nangpo. Lasi kadokave Karbi akhei aphan an chiningri-iklo je laso arni nangchetongdun-etji aphan. Asar along dam pen bangso message mate kachiningri dam aphan kedam aphan chesik koilo. Lapen abang ke Karbi Honghari Youth pu atum sitame sanchom kep chebunailo, sonthotsi sanchom isi along bangpho bangthrok bangphli lason chesik si latum ta kedam aphan chesik koilo. Non tarik 2 penap pen ke alanglitum bar-ikpo. Lapen adunthu abang ke Karbi Honghari Youth, Karbi Honghari Student Union alanglitum ta group kep chethiklo, alanglitum ta lapuson thotsi kebar-i aphan chesik ponlo. Lasi nelitum kemang pon pu West Karbi Anglong pen, Nijang Karbi Anglong pen nelitum kachethik pon ke lapu helo, minimum sitame nelitum suri throkkep ansose, suri throkkep pen suri throkkep ra pho an armung haladak Diphu bangso amei along armung chimrum along kepon-i aphan nelitum kachesik kepon dutlo. Lasi nelitum kedam kevang avarsai aphan sitame nelitum bus, Ultra lapen abang ke travelers kethik pon dolo. Si ultra bus abang nelitum pu Nijang Karbi Anglong det aphan hum 850 bak an sik ponlo, lapen abangke travelers abang hum 650 an bak nelitum kebook pon dolo. Lasi ihum ultra bus along nelitum kalakha pon bang 45 an keponji aphan bor-i ponpo. Lapen abangke ultra bus along abang nelitum bang 32 ra, bang 32 kalite bang 35 angbong an nelitum keponji aphan chesik ponlo. Lapen ke nelitum la kisuman atum abangke adhok atum abangke methang methang akar dorep alanglitum sitame prai pu Nijang Karbi Anglong pen hum 50 pen hum 30 angbong ke la car sitame keponji aphan kachesik dolo. Lasi nelitum Karbi Anglong kedo Karbi kurpho arat aron barim atum aphan an lapen le angtan kedo Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi aron barim atum aphan an sitame nelitum nanglitum aphan Karbi Honghari mate aron barim kachoklem pon, ilitum abisar kidar, ilitum aporom puthi, ilitum anim rokom, ilitum apindeng sumpot, ilitum abisar kidar nim rokom kachinghon abangphu atum aphan ilitum Karbi Honghari tiripi ahin pen ning aklong pen nanglitum aphan choningri-iklo. Nanglitum bangso arni abangke nanglitum methang suri akam le do, pharo akam le do seta chibikok pen la arnisi abangke ilitum Honghari akhei reng nangji, Honghari akhei ansose paphrang dun nangji pu kabor-i along nanglitum nangcherap nangchetudunji aphansi nanglitum aphan choningri.